Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, hatarillasaqña, p'unchayña kasqaqa, Tata Diospaq qelqanta ñawirisaq. Maytaj, maytaj mikhunata chayachinkiñachu, rillasaqña, llank'arqamusaj, maytaj qarallawayña mikhunata. Ay, hermano, llank'anaykimanta preocupasqa kashanki, llakiyniyuq llank'anaykimanta. Tata Diospaq palabranta ñawpaqta qhawarikuna kashan. A ver, qhawarikusunchis, tumpata tiempoykita urqhuriy, pisi tiempollata. Kay Filipenses 4 t'aqapi nin, tusta chiqllayninta nin, ama imamantapis phutikuychischu, astawanqa Diosmanta mañakuspaqa imatachus munasqaykichista mañakuychis, tukuy imamanta graciasta qospallapuni. Chanta Diosqa chay mana unanchay atina sonqo tiyaykuyninta sonqoykichisman churanqa, chayta sonqoykichista yuyayniykichiktawan waqaychanqa Cristo Jesuspi. Chayqa chay hinata niwanchis. Kunanqa imaynata entiendenkiri? Ay, noqaqa ancha wapu wapulla hatariytawan ripusharqani ari, trabajallaqmanña apurayta risharqani. Mana chayqa waliqchu kashan. Ajina kawsaypi wakinqa purisiyanchaq. Ari Tata Diosqa niwanchikpuni primerotaqa payman k'umuykunata. Payqa yachan necesidadninchista. Payqa yachashanpuni kawsayninchispi imaynatachus kawsasyanchaq chay tukuyta. Principalmente noqanchisqa mañarikunapuni kashan ima horastachaqa wijch'arikunki kamaykipi. Aswanqa mejor chawpi tutatapis wijch'arispa qonqoriykuytawan mañarikuy Tata Diosmanta. Ari ama kay noqa imaynatachus purisharqani apurasqalla ajinataqa mana imapis resultanchu waliqtaqa Tata Dioswan puni sumaq resultan. Ari hermanos iglesiapi kaqkuna waj iglesiaspi kaqkuna ichapis ajinata wakinqa qonqarikapunchaq. Ni mikhunallapaqpis agradecenchikchu apurallata ch'inmanta k'umqataytawan cucharawanqa mikhuykunchik pacha. Principalmente mikhuykunapaqqa pachi ninanchaq tiyan. Trabajo qallarinapaqpis horarikunanchaq puni tiyan ari tukuy layapi trabajakunchik kay hallp'apatapiqa. Ari wakinqa auto manejaspa tawa rueda patapi chukuspa sapa p'unchay purisianchaq. Wakintaq albañilpi trabajaspa, wakintaq carpinteros kashanku, tukuy layapi trabajakunchaq. Tata Diosqa chayta quwanchaq kawsananchispaq. May cosatapuni leerqunki, hermana. Kunanqa mikhuykunaykipaq graciasta quna kay palabranta qhawarisqanchikmanta, qillqayninta qhawarisqanchikmanta. Pachi nisunchaq kunanqa ari. Munasqa Dios tatay, kay wata junt'ata sumaqta qanqa Señor cuidawarqanki, khuyakuwarqanki, pruebapi kashaqtiypis qanqa yanapawarqanki Dios tatay. Escasez hamuwaqtinpis mana faltachipuwarqankichu. Ajina kay watata pasaqayku. Ikunan kay musuq watapita Señor qan vueltamanta dirigiwayku sumaqta kay wata junt'ata llank'anaykupaq chaqraykipi tanto tamia materialmente llank'anaykupaq Dios tatay. Ajinata nispa kay paqarin hap'iykuchikuyku makisniykiman graciasta quspa ajina kachun. Kunanqa mikhuykuy trabaja rinki chanta thaskirinki trabajamunki. Bye bye bye, entonces qarallawayña qarallawayña mikhunata. Bibliataqa lepuni, lepuni, lepuni. Bibliataqa lepuni, wiñanaykipaq, wiñanaykipaq, Cristo Jesuspi. Bibliataqa lepuni, wiñanaykipaq. Diosmantaqa mañaypuni, mañaypuni, mañaypuni. Diosmantaqa mañaypuni, wiñanaykipaq, wiñanaykipaq.